Witam serdecznie. Dzisiaj studnia Lemkowska. Odwiedzimy Teodora Gocza w jego Muzeum Kultury Lemkowskiej z Zyndranowej koło Dukli. Pan Teodor opowie nam o historii Lemków, o budownictwie, o wnętrzu chaty lemkowskiej, o strojach, a jego teściowa ugotuje dla nas pierogi. W Krynicy posłuchamy starych pieśni lemkowskich Julii Doszny. Piotr Trochanowski zaprezentuje wiersze i zobaczymy malarstwo Nikifora. Jak żyjecie, bratia Lemk? Odpowiedź dość trudna. Żyjemy jeszcze, ale nie lekko. Ale ja chyba po polsku będę mówił, żeby wszyscy rozumieli. No bo ja Lemkos z Beskida, z dzida pradida. No i metrykalnie Teodor, ludowo Fecio i Fedor Goć. Niełatwo nam po akcji Wisła, po wygnaniu. Niszczeje nasza kultura. Zniszczona została, nie tylko niszczeje, a do reszty niszczeje. Część tylko ludzi wróciło, mały procent, reszta jest na wygnaniu w zachodnio-północnych województwach Polski, a w górach ta grupka, do której i my należymy, i to nasze Muzeum Kultury Lemkowskiej, w jakim jesteście. Wiele starszych ludzi już pomierało, już nie żyje, ale młodzież, ich dzieci jeszcze przychodzą, jeszcze mają, można powiedzieć, pragnienie odwiedzić miejsca, gdzie się rodzili ich rodzice i miejsca naszych przodków, gdzie leżą na cmentarzach. Jak przychodzą tu i oglądają te stare rzeczy, a czasem przychodzą swoimi rodzicami jeszcze, to płaczą. Łzy im na policzkach stają i ja z nimi czasem płaczę. Bo pytają, ile ludzi było we wsi? No, takiej wsi jak u nas było 180 rodzin. 180. Wśród tych 180 było 4 rodziny żydowskie i 5 rodzin Cyganów, Romów. A jeśli chodzi o życie, to ono było biedne, ale było wesołe. Było takie regionalne, że jak ja pamiętam, to tego życia bym pragnął. I wielu Lemków starszych, i tych na Ukrainie, i tych na emigracji, ze łzami w oczach wspomina. Było biednie, jechaliśmy w świat, ale zawsze nas ciągło do tych gór. Tak jak góraliu ci nie żal, góraliu wracaj do hali. A po lemkowsku tam napisane, tu мене мати породила, солодким молоком кормила. Tu хочу жити і вмирати, де жили мій отець і мати. Pan wrócił do chaty pradziada i później powstała ta myśl, żeby te budynki jakoś zbierać te eksponaty, tworzyć Muzeum Kultury Lemkowskiej. Więc proszę ja was, kiedy wróciłem w 54 z wojska, do budynków deszcz padał, kiczki gniły, kiczki, to znaczy sloma na dachu, gonty i tak dalej, wszystko było zniszczone. Ciotka wyprowadziła się, a ja żonę sprowadziłem ze Szczecińskiego, ożeniłem się i leje na nas tu deszcz, ale mamy przejść do nowego domu. Ja mówię, Boże, jak to uratować? Ale Lemkosojus, Lemkowska organizacja z Ameryki jakoś zadeklarowała i pomogła nam $500 na ratowanie albo na zbieranie tych eksponatów. No i myśmy zaczęli, że kupimy te kiczki, te gonty, trochę pokryliśmy i zaczęliśmy zbierać to, co było w domu, to było, a resztę zbieraliśmy. I to, co Państwo widzą, to wszystko jest nasz trud. Znamy Bóg, rozumite jazycy i pokarjajte się, jako znamy Bóg. Wątek religijny bardzo poróżnił Lemków. Od 26 roku we wsi tej sąsiedniej w Tylawie
nastąpiło przejście do prawosławia. I ciekawe, bo w krótkim czasie, przez okres prawie 2-3 lat, przeszło 63 wsie i 60, zdaje się, 62 cerkwie postawiono prawosławne. Oczywiście one po froncie zostały wszystkie niszczone, wiele cerkwi grekokatolickich też niszczonych, około 300 cerkwi zajął Kościół rzymskokatolicki. Dobrze, że zajął, tylko niepotrzebnie wyrzucał ikonostasy ze środka, niepotrzebnie. W każdym razie, no, jakoś księża nie czuli tego, że to są tacy chrześcijanie i że grekokatolicka cerkiew należała pod Watykan, pod Rzym. Bo prawosławni, no, byli jakoby odłączeni, to tak zwana schizma. No ale to dość trudna historia i czasem drażniąca. Ja sam przecież chrzczony jestem w grekokatolickiej cerkwi. Ale dla mnie nie ma różnicy, czy będzie prawosławny, czy grekokatolik, nasz obrządek jest ten sam. I Bóg ten sam. Znamy Bóg, rozumite jazycy i pokarjajte się, jako znamy Bóg. Śpiewało się przy różnych okazjach, a jak ty dobierasz repertuar? Są to pieśni ludowe, więc mają ze sobą, wiążą ze sobą jakby śpiewanie moich przodków. Te pieśni były już śpiewane od wieków, od wieków, od wieków. Jak ja je jeszcze próbuję na nowo komuś darować, więc próbuję to wszystko pomieścić. Cały ten bagaż, który jakby wiąże się z naszą historią. Oj, wersze mi, wersze mi, zeleny wersze, już mi tak nie bude, już mi tak nie bude, jak mi było persze. Uczyli mnie dziadkowie śpiewać i uczyłam się śpiewać w cerkwi. Tutaj to były bardzo mocne przeżycia. Dziadkowie, bo w dzieciństwie, a w cerkwi może troszkę później, ale był to chleb powszedni. Po prostu śpiewanie było ze mną w każdym momencie. Było to moją modlitwą i tak pozostało do dzisiaj. W tej chwili jakoś tak już jakby bardziej świadomie też szukasz tych starych melodii gdzieś w zapisach i próbujesz je na nowo też obudzić do życia? Tak, to prawda. Szukam i u Kolberga, ale szukam również u starszych ludzi, którzy jeszcze żyją i którzy niestety szybciutko odchodzą. Chociaż niejednokrotnie jest tak, że wyśpiewują mi piosenki, które znają z radia, gdzieś tam właśnie z wcześniejszych kaset sprowadzanych ze Stanów Zjednoczonych, z Kanady. Wtedy dla mnie to jest troszkę irytujące, ale im się to podoba. To jest niesamowite, że pieśń w jakiś sposób cały czas żyje. Будь здрава, землице, іду к Америце, іду зараблять пінязь. Будь здрава, сестричко, не плачте, мамичко. Jeszcze верну, доколи зас. Ale wydaje mi się, że taki sposób śpiewania jest charakterystyczny, był charakterystyczny i on na przykład podobałby się Nikiforowi i myślę, że do niego takie śpiewanie by przemówiło. I zawsze, kiedy myślę o nim bardzo ciepło, takie jakieś przesłanie ku niemu ślę i taką
jest to taką formą naszego porozumienia. Не ходити було горами, лісами, не любити було, не любити було з чорними очами, не любити було, не любити було з чорними очами. Не ходити було, коли я ходила, не любити було, не любити було, кого я любила. Chałupa łemkowska zazwyczaj pod jednym dachem miała część mieszkalną i część gospodarczą. Tak, budowano od razu izbę mieszkalną, stajnie, boisko, czyli klepisko, zależy jak gdzie nazwali, w których regionach Polski, wozownia. I to wszystko było pod jednym dachem. Oczywiście. A potem jak już się nie mieściły konie, to dobudowano następny. Tutaj był gospodarz bogatszy, pisarz, gromadzki. Miał więcej groszy i trochę rozwijał gospodarstwo. Więc potem pobudował tutaj, ale to wyjątkowo, koniusznię na lewo, a przy koniuszni paszarnia, dalej kurnik i chlew, no i takie pomieszczenia po prostu hodowlane na różne zwierzęta domowe. I wszystkie były budynki drewniane. Nie stać było ludzi tam na cegły, na pustaki jak dzisiaj. Jak widzimy na dachach, słoma, czyli kiczki, i kraje były gontami obite. Te trzy budynki były jako całość tego gospodarstwa. Natomiast jeden budynek, tu mamy dalej świetlica, odtworzona jako wiejski budynek kulturowy. A dalej jeszcze mamy kuźnię cygańską, bo cygan tu miał, cyganie mieli tu kuźnię. No i jeszcze mamy chałupę żydowską. Czyli, że z tej wsi łączymy kulturę prawie trzech mniejszości. Wśród Lemków były inne mniejszości jak żydowska i cygańska. No ciekawe. A myśmy byli mniejszością w Polsce. Prawda? No ale kultura nas łączyła. W muzeum są stare, piękne stroje. No właściwie po stroju można było poznać, z której części Łemkowszczyzny pochodzi Łemko. Tak, to prawda. Najbogatszy strój łemkowski kolorystycznie był w powiecie sanockim, we wsi Komańczej i okolicznych wsiach. I proszę zobaczyć, tu jest kobiecy strój, tu jest męski strój, jaka piękna wyszyłka. I ciekawe, że kolorystyka bardziej górska. Nie ten połtawski element wyszyłki ukraińskiej, a wpływy musiały być. Jest tu wiele z gutulskiego, może coś z mołdawskiego i może coś z bułgarskiego. No, bardzo dużo ludzi szło na zarobki do Węgier i też wiele wpływu stamtąd przychodziło węgierskiego do łemkowskich strojów, na przykład kapelusze te zawijane do góry. No, Węgrzy mają dzisiaj prawie takie same. I Słowacy też. Z południowi Słowianie. Janczyk, Janczyk, что by zrobił, ja, o ja, jakby do mnie inczy chodził szukać. Zrobiłbym się siwym ptaszkom, ja, o ja, śpiewałbym sobie i doblaczkom szukać. Takie pieśni chyba ta przyroda i to, że jednak Łemkowie paśli owce,
to ich nastrajało do takiego romantyzmu, melancholijności. A co dziś robią Lemkowie? Starają się tworzyć coś nowe, bo trzeba tworzyć. Bo trzeba tworzyć to, co było, powinno się zachować, ale jedynie tym nie da się dzisiaj żyć. Pan jest przede wszystkim poetą. Poetą byłem, a teraz mało piszę. Trzeba być tym, kim trzeba, jak każe potrzeba. Nauczycielem, dyrygentem w cerkwi, redaktorem, to co trzeba robić. I naszym największym staraniem teraz jest, przynajmniej tego środowiska, w którym ja się obracam, żeby zachować język. Bo język to dusza narodu, jak ktoś to ładnie i słusznie powiedział. Po szybie слеза тече, осени перша. Зелений іще світ, літо от лемшто. Капинка смутку, і перша осени по шибі тече слеза. Po licy kapla wody tecze solena, zatumanione oczy po szybie za tamtą, bezdonia smutku i pierwsza solena po licy tecze wody kapla. Żeby zachować język, to nie wystarczy jedynie śpiewać ludowe piosenki. Żeby młodzież dzisiaj potrafiła go docenić, potrafiła go szanować, trzeba w tym języku tworzyć. Trzeba pokazać, że ten język może być tak samo funkcjonalny jak język sąsiada, bo inaczej nie da się rady człowiek utrzymać. Po prostu młodzież chce śpiewać, ale nie będzie śpiewała wiecznie ludowe piosenki. Trzeba tworzyć coś nowego. W rozwijaniu języka łemkowskiego pomagają na pewno wydawnictwa. Wydajemy dwumiesięcznik Besidę, rocznik lemkiewski kalendar, wydaliśmy antologię poezji dla dzieci Mamko kup mi knyżku, antologię wspólnie z Rusinami z Zabeskida. Również staramy się tłumaczyć na język łemkowski, żeby uczący się w podstawówce i w średniej szkole tą literaturę mieli bogatszą, bo co tu mówić, na pewno nasza literatura nie może się równać z literaturami tak wielkich narodów, prawda, jak naród polski czy sąsiedzi inni wielcy. Oda ku młodosti. Bez serdec ducha kolacze sztyrbeli. Mladoste w czynmia krylatem. Najsiadłychnu nad mертвином do caren kwitczastych chmelu. De kamienia wola mele, nowosty kwicia przypinat i nadію oblikat jak ikonu w zlato. Co się u was gotowało tak na co dzień? To się gotowało bandurkę, kiselicу, warianku, A co to jest bandurka? a to ziemniaki, a to były bandurki u nas. Tu widzę jakiś żurek. No to żurek, a my dawno to nazywali kiselica. A jak ugotować taki żurek? Taki żurek u nas się gotowało z owsa. Myło się owiec i się na wieczór kysiło to z takim kwasem, co na chleb. I później na drugi dzień się już robiło tą kiselicę. Się dało wodę, rozrobiło się i się przeciedziło owiec na sytku i się zalewało na gorячу wodę, na gotowaną wodę. I to była kiselica. A pierogi z czym się robiło? Z czym się robiło? No, z bandurkami, z serem i z kapustą się robiło. Z kiszoną kapustą były z taką kwasną pierogi dobre.
Spotkania te tutaj, ta watra jest bardzo popularna na całym świecie, więc ja myślę, że można tu spotkać ludzi ze Stanów Zjednoczonych, nawet ja bym myślał, że nawet z Australii są ludzie, tylko po prostu nikt nie chce tego afiszować, bo nie jest to forma szpanu, jest to po prostu luz i nikt nie chce nawet się przyznawać do tego, skąd on przyjechał, po prostu każdy chciałby zapomnieć o tym codziennym życiu i przeskoczyć jakby świat cudownych baśni. Ile rano przyjdzie, przekrwawi mecz przyniesie. Już siahanci na prykrylo, boli serce bonem zło. Już siahanci na prykrylo, boli serce bonem zło. Nigdy nie widziałem stron, gdzie mój tata się urodził, gdzie mama się urodziła. Jest to niesamowite przeżycie, myślę tak samo dla mnie, jak i kolegów. I po prostu pieśni, jakie nas rodzice nauczyli, jakie nam przekazali. Śpiewamy tutaj wspólnie, przyjemnie, weseląc się. Życie wśród większości po prostu stwarza potrzebę w końcu znalezienia takiego środowiska, że po prostu spoi, prawda? Tu wiemy, że każdy, kto tu jest, to jest po prostu ktoś bliski. Ma te same problemy, też jest w tej mniejszości. Tu jest dużo ludzi, którzy tak samo czują, tak samo myślą. I spotkanie z nimi w takiej ilości, w takiej okoliczności to jest coś pięknego. Jak naszym ludziom zrobili krzywdę, to my się wygnali, rozdali po całym świecie, to my się dali mamy bojaty, dali się mamy bojaty. Zobaczcie tu, Ukraina przyjechała i wspomina o Lemkivszczynie, o nas, o was, o waszej baśni, a wy nie potraficie sobie uszanować i jeszcze negujecie. I nie potrafimy my się zorganizować i powiedzcie, jaką krzywdę mamy w Polsce, gdzie żyjemy, że nas porozkidali, jak psy po 3 osoby na selo. Taka była w 47 roku, taka była sytuacja. Co wy nie pamiętacie o tym? Pamiętamy. My musimy kategorycznie raz
Jedno szmary i drugie szmary. Kategorycznie. Albo zniszczyć akcja Wisła, albo nic nie będzie. My nie żadamy, że wernemy na te tereny, że zabieramy im ziemię, ale my chcemy własności, że to była nasza własność, naszych widzów i my chcemy własności. Nie по-українськи я пишу, я по-польськи не вмію, бо мене вчили. Львівська область. Львівська область. Місто Дрогобич. W roku 1947 rdzenną, autochtoniczną ludność Łemkowszczyzny wysiedlono z jej domostw, w których mieszkali, z jej sady, w którym mieszkała od pokoleń. Pozbawiono ziemi, domostw, lasów i wysiedlono na ziemie odzyskane. Prawie że od samego początku swego wysiedlenia Łemkowie starali się o zwrot utraconych dóbr, utraconego mienia. Dopiero w większym stopniu owe nadzieje na pewną sprawiedliwość, zadośćuczynienie, o zwrot, zwłaszcza lasów, pojawiły się po przemianach w roku 1989. Niestety w czerwcu bieżącego roku rząd obecny Waldemara Pawlaka rozporządzeniem nr 33 odblokował możliwość sprzedaży. Owe prywatne dobra zabrane prywatnym właścicielom przez rząd, pozostające w części nierozdysponowane, bo lasy są w ręku państwa, mogą być sprzedawane komu innemu, najprawdopodobniej nie Łemkom. A jeśli nawet, to właściciel miałby prawo kupować ponownie swoją własność. Jest to nie do przyjęcia, dlatego uczestnicy tej imprezy, Łemkowskiej Watry, sformułowali protest, który będą podpisywać. Poblyskują черешеньки в листі зелененькі, черешеньки баблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята, та й мало не плачуть. Раді вишню з'їсти, та й високо лізти, ой, раді б зірвати, та й годі дістати. Każda mniejszość narodowa ma bardzo podobne problemy, wiążące się właśnie z miejscem pochodzenia, z mową wychodzącą z domu i z tradycjami kulturalnymi, rodzinnymi. To jest ciągły strach przed tym, że za jakiś czas może ta kultura zniknąć. To jest, nie wiem, takie uczucie bycia kimś ostatnim, że jak ja już przestanę mówić w tym języku, jak moje dzieci nie będą mówić, to coś przepadnie, coś bardzo cennego ulegnie zniszczeniu. To jest cały czas ten strach, żeby tego nie utracić. A tu jak się przychodzi, to wiadomo, że to żyje, że tego się nie utraci. To rozkwita po prostu.
I nogi. Tu stała cerkiew, która 2 lata temu została rozebrana we wsi Czarne. W obecnym roku, to znaczy w sezonie wakacyjnym, organizowane są obozy konserwatorskie, młodzieżowe. Młodzież pracująca tutaj na miejscu to jest młodzież pochodząca z Hajnówki i okolic, głównie wyznania prawosławnego. I następuje pewna łączność między Łemkami, którzy tutaj mieszkali wyznania prawosławnego, a obecnymi mieszkańcami okolic Hajnówki. W ramach prac zorganizowanych przez Towarzystwo Opieki nad Zabytkami chodzi o drobne zabiegi pielęgnacyjne, uporządkowanie terenów, cmentarzy połemkowskich, terenów po dawnych cerkwiach. Oto cmentarz, zielem zarosły. Oto poręba po krzyżach zwalonych, wiatrołom świętego drzewa. Oto cmentarze Łemków w Złockiem, w Szczawniku, w Leruchowie. Oto śpią. Na podłodze dawno już spróchniałej, bez krzyża nad głową. Fylipy, Nykyfory, Włodzimierze. Jesień im tylko, ostu zapala świecę, liści szumi wieniec, czort niepotrzebny chyłkiem zarośla czmycha. Czy na was też ciśnie ta historia, ta niedobra historia, która była między Polakami, Ukraińcami, Łemkami? W szkole, kiedy byłam jeszcze bardzo małą dziewczynką w podstawówce, pamiętam, że miałam problemy. W związku z tym, że jestem Ukrainką, wyzywano mnie, rzucano przezwiskami. Także było to dość trudne dla tak młodej osoby jak ja wtedy. W tej chwili już Teraz- ja się nie spotykam. Teraz jeśli ktoś do mnie mówi w sposób obraźliwy, że Ukraińcu albo coś takiego, no to dziwne, żebym reagował jakąś złością. Po prostu wiem, że to jest głupi człowiek i to jest jego problem. To jest jego problem, nie mój. Ja nie mogę powiedzieć, że jestem w tej chwili atakowany przez mowę polską i polonizowany, ponieważ ja mam w tej chwili wolność słowa, wolność wyznania. Mogę chodzić do cerkwi, mogę mówić, co mi się podoba i nikt absolutnie mi tego nie zarzuca w tej chwili. Dla nas, młodych ludzi, jest bardzo ciężko przedstawić, czy mówić cokolwiek o historii naszej, kiedy my nie mieliśmy jeszcze
książek udostępnionych do tego, żeby poznać naszą historię. I dopiero w tej chwili, kiedy dojrzewamy do tego wieku, kiedy zaczynamy rozumieć sprawy związane z naszym narodem, poznajemy to i na przykład dla mnie jest bardzo ciężko powiedzieć, jak wygląda historia Ukrainy, skąd ona się bierze, jakie są tradycje, ponieważ ja to w tej chwili dopiero poznaję. Z małego jestem wychowywana w duchu ukraińskim i zawsze rozmawiamy po ukraińsku. Ja chodziłam do ogólniaka, do liceum w Legnicy z językiem ukraińskim dodatkowym. Było to w sumie normalne liceum, tyle że byliśmy właśnie tam wszyscy Ukraińcami. Mieliśmy język ukraiński, uczyliśmy się historii Ukrainy. Był chór, w którym śpiewaliśmy piosenki ukraińskie, były tańce, gdzie tańczyliśmy tańce ukraińskie, no i był ten duch ukraiński. Крила на тополю, сіло сонце понад вечір на поля, покохала я до болю молодого скрипаля. Зачарована струною, закохана, ця мелодія в гаю. Хай зелений журавлиною весною я понесла своє серце скрипалю. Наче місячна царівна, шла до нього, як до вересня весна, і не знала, що ця музика чарівна, не для мене, а для іншої була. Сьогодні Україна повернулася обличчям do Lemkів. Dzisiaj Ukraina zwróciła się twarzą do Łemków. I to jest skutek demokratycznych przemian, które zachodzą w naszym niepodległym państwie. Niestety wcześniej, za czasów sowieckiej Ukrainy, do Łemków odnoszono się, jakby powiedzieć, obojętnie. I dopiero te demokratyczne przemiany, które dziś zachodzą na Ukrainie i tutaj w Polsce, pozwalają Łemkom odrodzić się jako etnicznej grupie. My uważamy, że grupie ukraińskiego narodu. Pozwalają odrodzić się i dać świadectwo swojej tożsamości. W trakcie trwania tej łemkowskiej watry mówiło się też o tym, kim są Łemkowie. Czy to jest jakaś osobna nacja, odrębny naród. O tym można by było prowadzić długie dyskusje, ale ja chcę powiedzieć, że Łemkowie, także i ci Łemkowie, którzy się tutaj zebrali, niezależnie kim są, wszyscy oni uważają się za cząstkę narodu ukraińskiego.
Powiedzcie mi, o co tu chodzi? O co tu chodzi, że jedni mówią, że są Łemkami, Rusinami, drudzy Ukraińcami? Zaraz po wojnie po prostu bardzo ciężko było być w Polsce Ukraińcem. To się wiązało nie tylko z szykanami takimi zwykłymi ludzi, ale po prostu normalne prześladowania, wiadomo jak to było. Po prostu łatwo było wtedy odciąć się od tego, powiedzieć jestem Łemkiem, ja z Ukrainą nie mam nic wspólnego, dajcie mi święty spokój. Naprawdę się lżej żyło wtedy. Kiedy ktoś mówi, ja jestem Łemko, ja nie jestem Polak, nie jestem Ukrainiec, dla Ukraińców jest to taki delikatny, jakby można powiedzieć, cios, bo w sumie bardzo wiele razem przeżyli, bardzo dużo ludzi wspólnie ginęło gdzieś tam, razem walczyli o tą samą sprawę, a w tej chwili, ale to mija. Ale myślę, że i tak najważniejszą sprawą jest to, każdy z osobna, kto się kim czuje. I nie ma tu, z jednej strony nic mi nie powie, że ja nie jestem Ukraińcem, ale z drugiej strony ja nie będę nikogo fizycznie przekonywał, że on jest Ukraińcem, prawda? Trzecia wicemistrz Lemkowyny. Druga wicemistrz, kandydatka numer 8. Pierwsza wicemistrz. Mistrz Lemkowyny 94, kandydatka numer 11. Gdybym ja była mężczyzną, to bym powiedziała teraz Kadisz, modlitwę za umarłych, której prawdopodobnie tutaj nie powiedziano. I El Malej Rachamim, Boże Miłosierny, którą też mówi się zawsze na grobach. Ale tak to przeczytam chyba, co tu napisane. Lemala mechamesh meot ish meziknei ir dik laverimanow. מצאו מנוחה בקבר אחים זה, אחרי שנטבחו על קידוש השם על ידי
רוצחים גרמניים. ברוך זכרם. Witamy pana serdecznie. Was kraśni witamy chlebem z solą, starym lemkiewskim zwyczajem. Chlebem i solą. I zapraszamy do swojej chaty. A tu widać, witamy Samuela P. Olinera w rodzinnej Zyndranowej, naszego przyjaciela i rodaka w domu. A po lemkowsku witaj Samuel doma. Bo wy jesteście doma. Tak, tak, ja jestem doma. Ja się tutaj urodziłam. Mój ojciec organizował szkoły nie tylko w Zyndranowie, a i w Tylawie, i w drugich wsiach. Mieszkali tylko Lemki, którzy siebie nazywali Rusinami. Oprócz tego były cygańskie rodziny, całe osiedle cygańskie było, to były chudaki, muzyka była zawsze, tak? I 3 rodziny żydowskie. 3 rodziny, Zelman, Icko, a trzeci nawet nie wiem jak się nazywa. Вот. I Zelman był tutaj. Bardzo spokojni, bardzo tacy byli. I nigdy żadnych takich nie było, między nimi nie było scysji. Будь здрава, сестричко, не плачте, мамичко, бо я ся до вас поверну зас. Будь здрава, сестричко, не плачте, мамичко, бо я ся до вас поверну зас. Будь здраве, миленьке, дівчатко шварненьке, штом тя так милував бас. Жди наганя кустіся, Бог дасть, що вернуся, і пакся будем milować zas. Moja matka się tu urodziła w Zyndranowie i jak umarła, to mój ojciec stąd wyjechał i ożenił się jeszcze z taką drugą panią na wsi Bielanka, to jest koło Gorlic. Więc tam miałam rodzinę tu w Zyndranowie, miałam rodzinę na Bielance i też miałam rodzinę na Mszance, to jest koło Gorlic. Na Mszance mieszka mój drugi dziadek, znaczy ojciec mojego ojca. I tak my sobie mieszkali i czasem ja tu jechałem stamtąd dotąd, znaczy z Gorlic, Mszanki, Bielanki dotąd koniem i wozem do tych dziadków tu. No jak wojna wybuchła, to ja wtedy byłem w Dukli, bo chodziłem do takiej szkoły, nazywała się Heider, to jest taka żydowska szkoła. Uczyłem się po hebrajsku tylko i po polsku też.
dziwne uczucia. Dziwny jest smutek i wracają wspomnienia. Teraz widzimy to miasteczko takie puste, takie jakby czas się zatrzymał. Nie widzi się człowieka, parę sklepów bez kupujących, bez jakby wszystko tak rzadko zaludnione, a można sobie wyobrazić, jak to było kiedyś. Ja przyjechałam tutaj bardzo z daleka, przyjechałam z Izraela. Tu było przed wojną największe skupienie Żydów, o tym wszyscy wiemy. I ja myślę, że oni dlatego tak się różnili strojem i zachowaniem się, bo nie chcieli się asymilować. Chcieli utrzymać właśnie tą swoją narodowość. A utrzymać narodowość, kiedy nie ma kraju, kiedy nie ma ziemi, jest bardzo trudno. I religia bardzo ich skupiała i religia była ich wspólnotą. Żydzi byli różni, ale może najwięcej było tych, którzy trzymali się bardzo kurczowo, nie tylko tradycji, ale także religii i obrządków religijnych i chodzili w tych strojach żydowskich. My to w Izraelu nazywamy czarni Żydzi. Dużo było Żydów z brodami, z pejsami, w czarnych hałatach, niektórzy w białych pończochach, różne grupy hasydzi i niehasydzi, tych rabinów i tamtych rabinów i dzieci małe, które wychodziły z hederów. Hedery to są takie szkoły, gdzie dzieci się uczyły tej judaistyki, powtarzały niekiedy nie rozumiejąc, co powtarzają. Byli młodzi ludzie wśród żydowskiej młodzieży, którzy chcieli uczyć się hebrajskiego, którzy chcieli wrócić do ziemi przodków. W modlitwach przecież zawsze modlono się na przyszły rok w Jerozolimie. 14 sierpnia Niemcy go otoczyli właśnie to getto i wszystkich tam mówili im wszystkim, żeby wyszli z domów i poszli na ten rynek tam. Jeszcze jest ten rynek. W tej chwili byłem niedawno temu. I z tego rynku, ich wszystkich wzięli na tych wielkich wojskowych ciężarówek, wojskowych ciężarówek i prowadzili ich do takiego masowego grobu na taki malutki lasek niedaleko od mojego kolegi Staszka i też tam ich wszystkich wystrzelili i był taki ogromny strach, bo nawet Polacy i rolnicy uciekli od tego, bo był taki gwałt, taki strach, takie płakanie. No a ja, moja macocha, ona wiedziała, że koniec już przychodzi tego życia, to mi powiedziała, żebym uciekał i żebym się schował gdzieś i coś ratował. Wyobraźmy sobie, co działo się tutaj, w takim miasteczku jak właśnie to, gdzie tak gęsto mieszkali Żydzi, 60–70% ludności. Wyobrażam sobie, że to się działo tak, że wypędzono ich w strasznie brutalny sposób, że wygnano ich z domów, że zostawili nakryte stoły i niepościelone łóżka z dziećmi i z żonami, i z rodzicami, i z chorymi. I szczelano, i grożono, i bito, i pędzono.
uciekłem z tego getta najpierw i potem nie wiedziałem, co zrobić, byłem taki zaskoczony i taki, no, płakałem dużo i tak. Przepraszam. I potem poszłem do takich bardzo znajomych ludzi i były nasi przyjaciele. No, Balwina Piecuch, no, matka tego Staszka Pyrka, który siedzi tu przy mnie, po tej stronie. I tam, no, ona wiedziała o tym wszystkim, ta Balwina Piecuch. I było bardzo niebezpieczne, bo byli tacy szmalcownicy, Polacy, którzy łapali Żydów i prowadzili ich na gestapo. No to ona mi tak zrobiła, ta Balwina Piecuch. Mi powiedziała najpierw, żebym się nie martwił, że wróżyła mi tak, że ja przeżyję. I zmieniła mi imię, nie nazywałem się Samuel Oliner, tylko nazywałem się Józef Polewski. Nauczyła mnie pacierz i tak do tej chwili jeszcze go znam i wszyscy tam myśleli, że ja jestem katolikiem. I tak szedłem z jedną wsi na drugą i znalazłem pracę u takiego gospodarza. Wersze, mi zeleni wersze, już mi tak nie bude, już mi tak nie bude, jak mi było pierwsze. I tragiczne jest to, jak się zna ten koniec, który ich spotkał tutaj i nie widzi się śladu tego. I to napawa wielkim smutkiem, że ta historia była potężna, była bardzo znacząca, była bardzo ważna. I większość żydostwa na świecie wywodzi się właśnie stąd. Nie stąd, nie z tego tylko miasteczka, ale z tych miasteczek polskich. Wyobraźnia tylko może pracować i odtwarzać ten świat, który jest te przeżycia są nie do przekazania. Świat jest nie do odtworzenia. I tylko może być, myślę, kontynuacja. Możemy próbować dalej żyć, znając to wszystko i wiedząc o tym. Ja tego nigdy nie przewidziałem, że coś takiego się stanie. Że znajdzie się człowiek, znajdzie się jeden po prostu członek rodziny żydowskiej, żyjący jeszcze po 3 rodzinach wymordowanych w czasie okupacji. Przypadkiem jego znalazłem przez krakowskie czasopismo literackie. Czytam, urodziłem się na południe od Dukli we wsi Zyndranowej. Miałem 10 lat, kiedy rozpoczęła się wojna i kiedy moją rodzinę Niemcy zamordowali. I ja wtedy, syn studiował w Krakowie, ja mówię, trzeba iść i znaleźć ten adres do tego członka rodziny żydowskiej, który się urodził w naszej wsi. I znalazłem. List podobno długo szedł, bo niedokładny adres dałem, ale 2 lata temu przyjechał, popłakał sobie i kiedy widział ten jeden dom, w którym mieszkały różne rodziny, prosił, żeby ten dom uratować.
No, przepraszam bardzo. No dobrze, przepraszam. To muzeum jest dla mnie symbolem pamięci, tak jak ja nigdy nie zapomnę moją rodzinę, tak dzięki temu muzeum wszyscy zamordowani podczas wojny Żydzi będą pamiętali przez przyszłe pokolenie. No dlatego raz jeszcze pragnę wyrazić moją wdzięczność za szacunki, jakie okazaliście tym, którzy zginęły. Pragnę jeszcze raz złożyć podziękowania dla pana Gocza i całą jego rodzinę i też cały komitet. Przepraszam. Cały komitet ubudowania tego budynku. Jestem bardzo wzruszona i nie żałuję, że przyjechałam aż z tak daleka i że poznałam Pana, i że poznałam Pana, i że jestem tutaj z Wami razem. Co tu się wydarzyło? Doszło po prostu do spotkania. Tu w niewielkiej wiosce Zyndranowa. Niespełna 40 dymów, niespełna 40 gospodarstw, ale w wiosce od wieków wielokulturowych. I otóż w tej wiosce działa pan Fedor Gocz. Człowiek, który jest Polakiem, jest Łemkiem, który od 20 paru lat tworzy tu Muzeum Kultury. Kultury tej ziemi, nie dzieląc na łemkowską, polską, żydowską, prawosławną, katolicką, unicką. Oczywiście dominuje w jego zbiorach kultura łemkowska, bo sam po prostu identyfikuje się z tą łemskowością, z Łemkami jako częścią wielkiego narodu ukraińskiego. Ale tu w Zyndranowej doszło również do rzeczy jeszcze bardziej niezwykłej, a mianowicie doszło do spotkania Amerykanina, Żyda, wywodzącego się właśnie z tych rejonów stąd. Doszło do spotkania tego człowieka ze swoim kolegą. Razem chodzili do kościoła w okresie II wojny światowej. On, Żyd polski i Polak. Razem modlili się. To dzięki postawie jednej z rodzin, tutejszych rodzin, miejscowych rodzin, został uratowany ten chłopiec, dziś profesor ze Stanów Zjednoczonych, który powiedział o sobie: jestem Polakiem, byłem Polakiem żydowskiej wiary. To piękne określenie. A zatem jest to spotkanie przede wszystkim ważne dla nas, dla Polaków, abyśmy pamiętali, że Rzeczpospolita zawsze była państwem wielonarodowościowym, wielowyznaniowym.
Formizacji i urbanizacji kultury. Teraz to nieszczęście trzeba odrabiać w dużej mierze. Próbujemy to robić. Na ile nam to wychodzi, to no, sądzą ci, którzy po nas przyjdą. Oj, chodyła, goworyła, ta jabłoczko rwała. Koby fajny łeb, do